Au cœur fertile du royaume d'Odanla, où la terre rouge chantait sous les pas et où le soleil dansait sur les toits dorés, se dressait un grand palais taillé dans la pierre d'ivoire et les secrets anciens. C'est là que vivait le roi Dumo, souverain puissant, craint et admiré. Un homme dont la voix pouvait faire taire les tambours et dont le regard pouvait faire plier l'orgueil. Mais derrière les murs dorés du palais, vivait sa première fille, la princesse Zubri. Son nom signifiait force, mais le monde ne voyait en elle que honte. Zubri n'était pas mince comme les jeunes filles que l'on faisait danser pour les dieux. Elle était large, ses hanches pleines, ses bras ronds comme des calebasses, son ventre vibrant de vie. Sa peau était lisse comme l'argile du fleuve, ses yeux doux comme la rosée de l'aube, et sa voix, une chanson oubliée. Mais rien de cela n'avait d'importance. Pas dans un royaume obsédé par la minceur et les formes parfaites. Même son propre père ne la regardait pas. Il réservait son amour à Ajuma, la fille de sa favorite. Ajuma était fine comme une liane, élancée comme une gazelle. Le roi la portait en triomphe lors des fêtes, la vêtait de tissu d'or et l'appelait « mon étoile brillante ». Mais Zubri? On la cachait dans les couloirs du palais, comme un secret honteux. Elle n'est même pas digne de faire la cuisine, murmuraient les serviteurs. Regardez-la. Elle a la taille d'un buffle, chuchotaient les marchands. Elle n'était pas seulement méprisée, elle était invisible. Les chambres de Zubri étaient vastes, mais sa solitude y résonnait plus fort que ses pas. On lui apportait ses repas en silence. Les servantes évitaient son regard. Même les chiens remuaient davantage la queue pour Ajuma. Le jour de ses 18 ans, il n'y eut ni musique, ni danse, ni cérémonie. Juste un petit gâteau sec et les rires d'Ajuma qui résonnaient depuis la salle du trône. Zubri trouva refuge sous un vieux iroko dans les jardins du palais. Un arbre immense que l'on disait habité par les ancêtres. Elle y pleurait souvent, le front appuyé contre l'écorce. « Pourquoi suis-je née ainsi ?» demandait-elle au vent. « Pourquoi mon père me déteste-t-il? Les dieux m'ont-ils maudite ?» Un jour, une vieille cuisinière du palais la trouva là, en larmes. « Ne pleure pas, princesse, dit-elle doucement. Grosse ou mince, bois ou or, ce qui compte, c'est le feu que tu portes en toi. » Mais Zubri ne sentait plus de feu. Seulement des cendres. Le roi Dumo, lassé de la présence de sa fille, prit une décision. Qu'elle se marie et quitte ce palais. Peut-être qu'un royaume lointain voudra bien d'elle. Il organisa donc le Festival du Feu, un événement royal où tous les nobles pourraient tenter de gagner la main de la princesse. Mais le jour venu, la cour scintillait de musique, de soieries et de parfums. Les princes arrivèrent avec des chevaux, des coffrets de pierres précieuses, et des poèmes pleins de miel. Tous se pressèrent autour d'Ajuma. Personne ne s'approcha de Zubri. Un prince du Nord éclata même de rire en la voyant et dit « Si je l'épouse, il me faudra 10 chevaux pour la porter. » La foule éclata de rire. Zubri, humilié, courut hors de la cour, déchira son étoffe royale et pleura jusqu'à ce que la nuit tombe. Cette nuit-là, vêtu d'une simple cape et d'un cœur brisé, Zubri quitta le palais en silence. Personne ne la suivit. Personne ne la retint. Elle traversa les forêts, les rivières, les collines, jusqu'à atteindre les pentes du mont Enani. Là vivait la femme sage, une voyante aveugle, vieille comme les montagnes, mais au cœur encore vif. Zubri s'agenouilla devant elle, désespéré. « Aide-moi, mère. Je ne suis rien. Une honte. Même pas digne d'une couronne. » La vieille femme lui toucha les joues, les bras, le ventre. « Ils t'ont dit que ton corps était un fardeau. Mais c'est ta force. » Zubri ne comprenait pas. « Tu portes les douleurs des autres. Tu es pleine parce que tu es née pour contenir beaucoup. Dans 3 lunes, ton royaume saignera. Tu devras revenir. » Et pendant des semaines, la femme sage lui enseigna l'art des plantes, des huiles sacrées, des prières anciennes. Zubri écouta, apprit, et grandit. Reviens quand le monde aura besoin de toi. Comme prédit, après 3 lunes, une grande maladie frappa Odanla. Une brume noire descendit sur le royaume. Les enfants tombaient. Les anciens suffoquaient. Même Ajuma fut atteinte. Les prêtres dansèrent, les sorciers brûlèrent des poudres. Rien n'y fit. Et puis dans le silence de la peur Zubri revint. Elle portait une robe simple, mais ses mains étaient sûres, ses yeux calmes. Faites bouillir les feuilles de cassia, ordonna-t-elle. Broyez les racines de feu. Préparez les bains d'écorce amère. Elle travailla sans relâche.
Elle lava les malades, les nourrit, pria sur leur lit. Elle soigna même Ajuma, sa sœur ennemie. Sans haine. Petit à petit, le royaume guérit. Lorsque la maladie disparut, le roi organisa une grande assemblée. Mais cette fois, ce n'était pas pour fêter Ajuma. C'était pour Zubri. Les gens du peuple l'acclamèrent. Elle nous a sauvés. Notre vraie reine. Le roi du mot, brisé par la honte, s'agenouilla devant sa fille. Je t'ai rejetée, ma fille. Mais aujourd'hui, je vois. Tu es la lumière que j'ai ignorée. Il retira sa couronne et la posa sur la tête de Zubri. Désormais, tu seras appelée Zubri au grand cœur, reine d'Odanla. Et elle dit. Plus jamais on ne jugera un enfant par la forme de son corps. Désormais, le cœur sera notre couronne. Leçon morale. 1. La véritable valeur d'une personne ne se mesure pas à son apparence, mais à la force de son cœur, à sa bonté et à son utilité envers les autres. Trop souvent, on juge les gens par leur physique et non par leur capacité à aimer, aider ou guérir. Zubri a prouvé que la beauté du cœur surpasse toutes les formes extérieures. 2. Ceux que l'on méprise aujourd'hui peuvent être ceux qui sauveront le monde demain. Le rejet, l'humiliation et la solitude forgent parfois les plus grands leaders. La douleur peut devenir un puissant levier de transformation. 3. Se moquer des autres nous aveugle de leur valeur cachée. Les moqueries envers Zubri ont empêché son peuple de voir la guérisseuse,